Igildas zonke esisilogan sethu sithi inhliziyonye Hlelanye, inhliziyonye. ndimi apha ngosister Mbala ndihamba nosister sinapha phambi kwenu nje asimdibana kodwa siyaziwa kuba sithunyiwe komiti yethu ke isicelile nomzalwane usecangwa ukuba masizofuna izipresentation sathi ukuthukeni kwethu sacela ubana inoba yidokupresentation andizongena deep into it because ndiyabelieve ukuthi sonke siyayazi ntona kodwa if I would touch on indirect translation upraise and worship ukudumisa inkinga sazibona singafanelekanga ke ukuba masenze loo nto sathi sakujongana sicela uba yintoni kwi-section yezigildas safikelwa i-full stop esingayizithini but we took a second sajongana nosistan sabona uba naphantsi kwezi bharethi nele-uniform isenza kahle kangaka sinamanxeba sanayo sathi sakucinga sacela ukubana njengee-gildas zethu zilapha mhlawumbi nangoku we have identical things ezifana nezinto sabona ke kufanelekile ukuba masizoshiya ithemba phambi kwezigildas elithemba sathi sakujonga balisuka lisuncwadi ka-Isaya 40 verse chapter 1 ndingayitsalanga yonke laa vesi kodwa ithi ke bona bathembeleyo bayokuhlaziyeke mandleni ndingayigqibanga yonke I feel like lesa statement sokuqala sikhulu silingene thina sathi kodwa ekuhlaleni kwelo themba we still were left with the problem at hand which is nalamanxeba sinawo sathi xa sijonga namanxeba sathi the reason why sibonakale singathi sinabantu abaqoqileyo abangenayo i-future okanye abantu ababonakala beneenyembezi ezingabonwa ngabanye abantu it is because elithemba besineqwelo soba sawuhlala sinalo becomes fragile when pain is around ithemba becomes fragile xa kwi-uncertainty okanye ithemba becomes fragile xa ku-concerned about imeko kuyo ithemba becomes fragile xa ubona ukuthi andizukwazi ukuphumela kule nto ndikuyo ngoba sathi sakungena kule Wesley Guild nale movement sawucinga ukuba izinto zabangcono sathi sawucinga nogxa wam uba what is the way forward sacinga umgomo othi fostering resilience before the Red Sea fostering resilience before the Red Sea the ultimate goal is that during elaa xesha lokubithemba lakho libonakala li-shaken kulapho you need to foster resilience fostering resilience ke kusixwayisa phambi kweembembezelo zakho it is preparing yourself for a fight sometimes you need to position yourself in order to prepare yourself for a fight kulapho ke ngoku sizoshiya lo myalezo nalo mgomo uthi fostering resilience before the Red Sea ngoba i-Red Sea zethu esidibana nazo azifani kodwa wonke umuntu umelwe yi-Red Sea phambi kwayo angayazi ukuza kugqithela ndani and therefore we need to remember Gildas that othembele kuYehova uzawuhlaziyeka emandleni but it is not that easy bazalwane because ebuKristini sasicinga uba sawungena izinto zibe lula sawuthandaza izinto ziqokozele because that's what we stand here and preach kwabanye abantu kodwa uzibhaqile that in your Christianity ubomi bakho kubonakala ingathi usisnake and ladder uba ngatshintshi ikhasi uba ngacika uya phambili but in fact uzawuthi xa ufike ku-stage 5 uphinde uzibone ku-stage 1 in that is buKristu kodwa the only thing uthi xa sithembelise yona is that xa sithembele kuYehova siyohlaziyeka emandleni and during that uncertainty ingaske siyazi sikhumbule elaculo ukuthi u44 lithi unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke it is an elaborate hymn esixwayisayo that you need to prepare yourself and when you are in that situation it is a continuous reminder that God will forever be with us it is a continuous reminder that uThixo soloke nathi nasemarhamncweni Thixo bonakale ekhona kwikona zonke
zonke. But in that moment, we find ourselves in uncertainty. We find ourselves in uncertainty. And the only way we can foster resilience is to kukhumbula izenzo zakhe. Wonke umuntu eme apha uyayazi khona la Red Sea wayigqithana. And therefore umele ku-stage 2 ka-Red Sea. And sometimes sowugqithile la stage 2 ka-Red Sea, uthi xa ujonga ecaleni ubona 2.1 i-stage ka-Red Sea. And then phinde ujonge kwelinye icala ubona 2.2 ka-Red Sea. Ungabonakali unalo ithemba because abanye bethu beme apha nje banemithandazo ene-3 years, banemithandazo ene-5 years, and it can only take into ezincinci zokuba ithemba lakho likwazi ukushukumisa. Yandikhumbuza u-driving school yam ubrother Soko ukhonza apha xa esithi mbana ndiyakuqaphela xa ubona ibhamba wena kupenike because you see that there is an unlevel road. Ubona le ngxaki ulapho unyathela khona mbana, you need to decide ukurelaxa xa ufike kule bhamba. Sometimes ebomini when you find your Red Sea, you need to hlisa igiya. And therefore mna driving school i-Red Sea yam was esa-speed hump, and asibonayo wathi mbana hlisa igiya. Sometimes when ufika uze ngamandla kodwa ufuna ukuhlisa igiya, and when uhlisa igiya imoto iyazinyukela kwibhamba ngamandla ayo. And that is where we are, bazalwane. Sikule moto iqhutywa nguYesu, sikule moto iqhutywa nguThixo. And sometimes even though when you start ufuna ukuya ngamandla, you need to take a step back. You need to take a step back and let God do umsebenzi wakhe. You need to take a step back. Uqincelezele ekuthembeni uThixo. Kodwa khona ngathandazo besithethe ngayo ye-5 years. And bazalwane, it happens. It happens that ungazilungiselela wayihlisa igiya yakho. Uthi sister Mbali igiya yami ikuthu kodwa imoto icimile. Lenza njani xa ndibona kulo situation? Because it happens that ndizamile ndenza ngakonke kodwa noko i-5 years ndibulaleka imoto yami icimile. Kulapho kwengoku uzikhumbuza elaculo liku-244 lithi apho bathu